إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعده، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toi ó báiyain, aziya bout bosór duk faiyí no, beci beci zulum ókkol háiyi. Koum ibá obuz koum, koumoré buzái no fare, kiyólla buli hoilé, koum ibáttun dil sáda, mogor lekin koumoré dhor lagai, dhor lagai, ziyán dilor mazé asé, híyan zahir no goré. Zin dalal ókkol asé, dalal ókkolor fúañti tal di. Hono buzíyoré tal de no. Te iín añárar za asé ki nam hoó, zedún asateza ókkol guzori giyé goi, iín beggún koumoré besi besi háiye de. Koumoré, Bormar hókumotoré besi besi háiye de. Ó mor bazi ókkol, ehón óile buzó, zedún rifujir mazé báiyain ókkol asó riya, zedún mastor ókkol asé ya, rifujir mazé tesi no farar, folana gorer, dosana gorer, tesana gorer, iín beggún dalalor sáñte. Kintu dalale kessú foicá ane, ítarare 1000, 2000 borak gorí de. Bormar, Mogor dalal eriya. Mog Bormar dalal. Bormar hókumot hono añárar giya goijjé de no. Bana háliga Bormar hókumote goijjé de no. Bormar hókumotore, untu hókum ziyán goré Bormar hókumote, híyan eçé báñgiyóre Arkanot ai, e Rohingya dalal tabbi ókkol zin niki asé, iín loi mili Moge tará uggwá hókumot bana. Zulum goríbolla. Tóile héndilla héndilla soriyóre aijja din foijjonto aiccí diya. Ehón óile buzó Rohingyar dalal ókkolore sino. Ziín rifujir mazé, decór mazé zaibolla, hók loiyóre zaibolla, ziín kessú no goríyóre, elam farai farai, decót zaibolla, ziín niki gorór. Wallahil azim. Tuáñrar bútore no din, no duniya, kessú nai. Tuáñrare dolil dibolla, iín Rohingya koumore dolil dibolla, iín decór bútore za asé, e rifujir mazé onorare dú háte de. Decó no faiba, hók no faiba, right no faiba. Yián imanor sáte hoidde. Ziíne koumolla no mater, manúic ín dabol hóraf. Ziín mastor boniyóre koumolla no mater, hín dabol hóraf. Ziín mater, hín beggún biyari. Sokale sógoi onora. Ín Mogottún foicá loiyóre, beci beci foicá loiyóre, e koumore de asé, Rohingya koumore besibolla, ín bar tará cokkor loiyé de. Rohingya koumore Rohingya banai, bidecitta banai, hé decitta kard di, hé decitta tákoinna buli hoi, e decor bacinda buli hoi, zendilla niki Rengunor mazé, Rengunor mazé zin niki Musolman asé ya. Hín tuáñra hédiyar ebbere, Rohingya banai hítarare, Rohingya kard di, hítara bidece zai fare. Mogor asolor mazé ki? Bangali, Indian. Hé decitta no, asóri no. Tóile e hotágan hoitó saidde. Añárar fitna iín banaiyé hone? Gorí kengori farer? Zulum gorí kengori farer? E Rohingya dalal ókkol Moge iín itara goijjé de. Rohingya dalal loi Mog loiyóre goijjé de. Tóile Mog ar de Rohingya dalal iíne Moge bail diyóre Rohingya koum ibáre gulam banaiyóre decót golai, baade golai bolla buliyóre tará mehénnot ibá salu goijjé de. Rifujir mazé só, uti uggwá farti, iti uggwá farti, kiyólla goijjé de, beggún thiañ loi goijjé de farti. Eçé añáttu farti kitta lager? Añáttu añár bái bái, Rohingya hoó de ibá ek koum, ek zat, eçé hono forok nai. Tuáñrtu farti kiyólla lager? Uite uggúa party bóle dhahati gorér, uite uggúa party bóle zulum gorér. Uggúa party zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army decór bútore hókolla mehénnot gorér. Tuáñra edún party banaiyé de hone? Zedún niki refugee mazé dhaidhor boinniya, lidar midar zedún marer, haçer, dórer, zulum gorér, bekkún ítara gorér. Onora sók haçaiso, e refugee báiyain ókkol, beggúne sók haçaiso. Aijja zodi tará zodi sóiyi óito, dhahait tái no faitto refugee mazé. Sur dhahait tái no faitto. Iín sur dhahait banar hone, e part banar diya, refugee mazé, uite uggúa part, ite uggúa part banar de, e madari sutor fuain, iín dase dhahait banai de ítara. Zendilla Arakan Rohingya Salvation Army decór bútore goli, nizor hókolla, right olla mehénnot gorér. Ítara zodi mehénnot goitto, aijja duniyaiye añáráre beggúne mehénnot goríyoró, koumoré decór nationality banaiyóre, Rohingya Tarensa banaiyóre, decór mazé ete dine gola di faitto. Hétolla alem, zalem, mastor, zine héçe party bana refugee mazé, beggún de asé ki na hoó zalem ókkol, háiyen ókkol. Añára uggúa hókumot gorí fari de manúic refugee mazé, héçe kiyólla añárattú gulam bana forer? Héçe kiyólla añár koumoré añára sóli no farir? Tuáñrar koumot zodi ódde óile, héçe kiyólla dhahain neeler, héçe kiyólla sul neeler, héçe kiyólla bosman neeler, héçe kiyólla magi neeler? Iín añárattú báfa foribó. Iín beggún banar de ítara. Hétolla onora ze honó kucíce Rohingyar dalal ókkol zin niki asé, iínoré boycott gorí félo, party marty sáf gorí félo. Zedin party marty sáf goríba, hédin beggúne decólla mehénnot goríbo. Hédin decólla mehénnot goríbo de. Iín ze asé tuáñra onoráre aññí sira sira nam no hoóir, sira sira nam hoiyúm. Onorá meérbani gorí refugee mazé ze honó kiyé party bana, uite uggúa party, ite uggúa party buli hoó, iín Allah ki kosom, Allar górot hoóidde, iín beggún dalal ókkol. Mogottú foicá loi, Rohingyare naingalla banai, dui lombor banai, honó boitta gola di, tará Mogore Musolmanore zulum gorí gorí hoón. Mogore kiyólla Rekain Tarensa buli hoór, Mogore kiyólla Arkanore Rekain Pirni banai diyé, yián his gorí no farór onora? Ehón Bormaiye saádde de asé Mogore ki gorí dibolla? Feni banai dibolla, alok gorí dibolla abbare. Bout kucíc gorí saiyé, lorai gorér, folai gorér, uin gorér, en gorér, bout gorí saiyé. No farér kiyá? Duniyai saáre, duniyai zane. Rohingya koume honó no zane hín. Hétolla no farér de. Refugee mazé honó party zodi goró de óile, hé Sudanir fuaindóre Rohingyar nam no dóri, hítarare zendilla gorí faro, ende action loiyóre, party marty sáf gorí félto. Zodi faro de óile, Rohingya beggún ekottor ói, ek rosi dóri óre mumikká zaibo ze. Zedún elómdar ókkol asé eriya, mastor óti, moloi óti, iín beggún beiman ókkol. Iín dec saádde no, Rohingyare besi bolla saádde tará iya. Híte hálak ói zaiboi, koum beggún hálak ói zaiboi. Etolla onora meérbani gorí refugee mazé honó party gorédde manúic iín refugee mazé táito no diba. Tuáñttu Mog Bormar lorai gorá foribó, Mog zaiboi. Arkanor zobin, Arkanor zobin Rohingyar hókumot ehón. Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot. Yián mani logói. Hé hotálla onora sirimiri no goijjó, ede party no hummaijjó, koumore zulum no goijjó. Bout goijjó, iín félai dogói torika. Ehón Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, 50 group asé, ede añárattu honó party no lager. Bangladecor mazé honó party no lager. Bangladecor hátiyar dóriya party no lager añárattu. 50 group asé, zodi intu zodi tuáñrattu party goitto mone hoó de óile, mujahid bointo mone hoó de óile, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, 52 group asé de héçe goliyóre onora ham goró goi. Ede party Bangladecor mazé honó hátiyaror party Rohingyattu no táfan. Endilla tuáñra Bangladecor hókumotoré hoi do. Iíne Rohingya koumor zulum gorér, Rohingya koumor bodnam gorér. Dec bidece Rohingyar zin, Rohingyar bodnam gorér, iíne dalalor fuain. hábber fuain. Dec bidecor ne, ki nam hoó, YouTube channel banai banai, ende ende, Ruáingar zine bannam gorér, iíne dalalor fuain, tábber fuain. Iíne kéyal goríba. Ruáingattún uggúa fathi lagedde. Uggúa fathi lagedde. Etuwa dahait banaiyé diya Bangladecor mazé, iín beggún dalal ókkole banaiyé di. Añárattú Bangladecor mazé kiyólla fathi lager? Bangladecor hókumote tuáñrare sóoler, hókumot diyóre sóoler, eé? Tarár nezam loiyóre solor, añárattú Bangladecor mazé kiyólla fathi no lage? Etolla, iín zubaijja, fubaijja, falana, dasana, uikka, dikka, zedún niki hoóra, fathir nam der. Iín beggún dalal ókkol, Mogor dalal ókkol ítara. Yián kéyal gora foribó onorattún. Ítarar ham óilde Arkan Rohingya Salvation Army re hótom goron. Refugee mazé zedún fathi gorér, Arkan Rohingya Salvation Army re hótom goron, tarár moksód yián. Hók no fon. Ruáingare gulam banaiyóre golon, NVC re golon. Aijjó hók gorí no faror onora? Onora mastorgiri hoçé zaibo goi? Eé? Mastorgiri hoçé zaibo goi? Elóm foródde cúkuriya. Ingilic elóm lagibo fura duniyair mazé. Mog fonná kiyólla foródde eçé? Sudder gadár fuain ókkol. Mogor dalal bonibolla né? Ingilic forok, osubida nai. Suddigga suddir dalal ókkol, tabbi ókkol. Hé? Mogor fún lagai dibolla? Saf gorí ek dok hótom ói foribó. Ek dok hótom óile hoi foribó óile, amattú noiya bafe musolman tulibo eçé. Tó bála óibo. Endilla nafakor fuain, dalalor fuain, tabber fuain. Iín zodi táke de óile Ruáingar decor mal hoi no fariba. Iín foicá loiyóre Bormattú, Mogottú foicá loi Ruáingar gulam banai, óto gulamiyot loiyóre decor mazé goráibolla kucíc goríbolla fathi boinné de. Bangladecor mazé honó kisimor hátiyar, Ruáingar hátiyar buli hoó, Ruáingar fathi buli hoó, ziín gorér, iín beggún dalal ókkol. Iín Bangladecor hókumotoré tuáñra zanai do, iínoré dóri dóriyoró zikká gorá forikká goittó hoó. Ar Bangladecot zodi héndilla zodi dhahait ókkol raké de óile, zedún fitna uçér, e dhahait iínor duara uçér de. Híine Ruáinga hoibó ítara. E Ruáingar nam dóribo, híin de Bormar mazé gorér de no ítara. Arkanor mazé ere das tarai gorér de no. Refugee mazé zulum gorér de, refugee mazé dhahaiti gorér de, fathir nam di diyóre. Iín añára no sai. Añára tabber hándan, dalalor hándan iín no sai añára. Héçe sair dara, héçe saile beggún Bangladecor nationality ola. Arzu boner, folna boner, dosna boner, beggún Bangladecor nationality ola. Te hétolla añárattú Bangladecor ki hoó za? Bangladece gorér de hén hoó za. Hétolla zedún niki dhahait fathi ókkol asé, fathi no, dhahait fathi. Ruáingare besa kina gorér, Ruáingare dhahaiti gorér, zulum gorér. Iín saile beggún Bangla nationality ola. Te hétolla mor báiyain ókkol, refugee re aijja zodi añára refugee soli no fari de óile, yián buzá zar de ki, iín beggún gorár de, refugee mazé zedún niki leader boni boni oro, koumore átot tali mari mari oro, besa kina goríbolla torika banar, ítara gorér de dhahaiti iín tuile de ítara. Arkan Rohingya Salvation Army re hótom goró. Kiyamotor din no fariba tuáñra. Arkan Rohingya Salvation Army hókumot Rohingyar. Tuáñra dalal ókkole ki gorér, ki gorí hár, keéngorí bát hár, keéngorí soler, iín beggún tará zane. No gorér kiyá? Thaim asé. Arkan Rohingya Salvation Army cíyari gura átot loi engori dahá de dikko niya? Iín kiyólla dahá de? Tuáñra hítarallá kessú no goijjó, híin añárar átor muthor mazé tará hótom ói zaibó goi. Añárar bútore dóijja. Héen hoódde, sujjor bolot ókkol iman hárai félaiye de tuáñra hétolla. Imanoré fit goró. Ruáingga bono, koum bono. Decór malek óti, ekta thaimor mazé decór malek ói fariba, incállah. Eçé fathi mathir nam honikka no dóriba. Íte Zubaijja hoódde íte boro dalal, ekkána dalal no, cóñço dalal no, boro dalal íte. Zedún dhahañt soler íte soledde. Yián kéyal goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.